Eastwood ne pouvait que subir la fascination du western, ce qui lui réussit mieux, grâce à un script assez original, que l'horreur à la psycho. Revenant là où des années plus tôt on a failli le faire crever à coups de fouet, un mystérieux amateur de cigares puants est élu maître d'un village terrorisé par une autre visite imminente, celle de 3 malfrats crachés par une prison. Le village peint en rouge sang, Lago, devient Hell, l'enfer, posé merveilleusement au bord d'un lac. Et puis un nain souffre-douleur devient shérif. Bref, il y a encore à l'ouest du nouveau. Récurrence. Un règlement de compte vis-à-vis des créatures du sexe amorcé sans douceur excessive dès le malheureux play Misty for Me, un narcissisme cette fois estompé, chaque fois suspendu comme par une pudeur que favorise le western. Enfin, au niveau de l'idéologie, la démonstration d'une pleutrerie, d'une crapulerie assez universelle que seul un chef fort et pur peut combattre. Ce qui sauve pourtant le film, c'est le refus de happy end, sauf à savourer, fraîche dans les cendres de l'enfer. Une vengeance issue d'un malheur par infidélité à l'État. On voit qu'on retombe aussitôt dans la célébration d'une espèce de loi de la jungle, suppléant les carences de la société. La réalisation flotte parfois un peu, la caméra aussi. Les surimpressions sont abominables. Le maquillage atroce, mais le rythme est bon, et la photo des extérieurs met très bien en valeur la présence du lac. C'est une excellente trouvaille, la peinture rouge aussi, et le fait d'aller asticoter les 3 gibiers de potence avant même qu'ils déboulent. Brutal, cynique, il y a là comme une bagarre de fauves, quelque chose qui demeure primitif, faute peut-être d'une touche d'humour. Quant à l'amour, ne demandons pas l'impossible dans cet aimable paysage, où les cactus candélabres sont posés comme des cierges de dynamite. Eastwood s'est peut-être aussi souvenu, en donnant à 2 gosses indiens des bonbons et des couvertures, de son rôle dans Joe Kidd de John Sturges. Intelligent et cherchant visiblement à creuser l'horizon plus loin que le bout de ses petits cigares, il mérite l'attention, et High Plains Drifter doit être vu par les westerniens. Claude Michel Cluny. Cinéma 73, septembre-octobre 1973.